yudum önce portakal dilimledim ince ince. Göz kararı da biraz süt kattım, kalktım. Sana kek yaptım, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil, düşününce ben de tarifi öğrenince kalktım. Sana kek yaptım. Gözlerin dönmüş kızı görünce, yerli yersiz bakıp sana gülünce ben de tesadüf o gece erken yattım. Bana kelek yaptın, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil, düşününce sen de elektriği hissedin.